Karbi Anglong Live kelang atum aphan welcome iklo. Lasi non abangke ilitum penang an chingki iklo, Article 280 aputhak Panchayati Raj pen kosonma ilitum Village Council lahai angton ilitum chethan iklo. Non abang isi non ilitum theklonglo, non charibom Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai, alangli isi kebor-i dolo, Village Court, District Court, lapen anpar sitame Village Police, Town Police pu isi council pen kedengpon do. Laso aputhak nangli ahin pen kopilo matha, nangli kosonlo pu-ikji? Mane Sixth Schedule ke isi kepleng lim isi a-constitution asonsi ke semar. Amatsi isi a-state pulo tangte ladak executive dolo, legislative dolo, lapen judiciary do. Lasonthotsi Sixth Schedule keseng ahut ta executive power pilo, legislative power pilo, lapen ke judiciary pilo. An judiciary a-power kipi pen kemang dam ke inglong aso atum aphan akaprek atum abang chinek veret jokso nai. Lasi amena aron do apot, amena aron pen latum kachingsai avarsai pinai. Laso apotsi 1953 aningkan Khasi Hills, Garo Hills, Lushai Hills atum bang act chepapass lo. Lapen Karbi Anglong ta, lason Mikir Hills pulo, Mikir Hills atum ta 1954 aningkan latum ta isi aron chithiklo. An laso aron ateng pulo tangte, laso aron kachithik ateng pulo tangte, kachingsai kecheng nangji ke rong isi angbong jongsi, tribal hiyan angbong jongsi, pine lamlun dokok, chechok chetheng dokok, kanghu dokok, iti dokok, ajat ajat alam dokok pulo tangte, lake rong isi angbongsi ingsaipo. Rong asarsi ingsaipo. Lasi rong asar aphan kangsai ajakong government ahin pen pinai. Laso akam abang lo Ronghang asangho klem ke. Arong tin, arong asar aphan kangsai ajakong pilo. Lake village court village pen. Village court lo. Anke labangso kangsai ajakong pidetlo apot, rong isi angbong kachi-un an ke dopo he. Ta alam chedon un-edet pulo tangte angsong dam nangji, kodak lo kedampo. Lasi khei aron ateng pen pulo tangte kachetonte penang do. Pu East anatthu abang ke pinpo habe ave. Malong lo kedampo. Hula abang kapapleng nangji dolang. Lapen West Karbi Anglong anatthu abang ke penang adim ke, ma ke-ongdung adim West Karbi Anglong ke. Hadak ke habe atum do. Rong ni rong thom pen angbong chetonte pulo tangte halabangso habe under dokok pu habe alongsi chingsaipo. Ba asonsi bang Dimasa atum ta, Garo atum ta methang system dolo, laso ateng pen klempo. Laso ateng pensi ako un-e pulo tangte anke pinpomar atum longlepo, Karbi Recho longlepo. Lake West Karbi Anglong lo. East Karbi Anglong ke latum ladak Hima asar atum dolo, latum ladak chithik dolo. Laso abang chithiklo pulo tangte halaso ansi jutkokpo. Hadak jongsi chipijut un-e pulo tangte anke Subordinate District Court pu doji. An Subordinate District Court along atum ke, halatum ke LLB kepass atum aphansi, ukil atum aphansi appointment piji. Acha. Subordinate District Court along. Subordinate District Court. Halatum ke magistrate lo. Judicial magistrate lo. Hala dak ke Hamren along ta bimelo. Pu Area 7 Dokmoka BU ta bimelo. Lapen ke pu ke Deithor along lam binang pu ta bimelo. Baha Socheng Dhenta along lam ta binang pu ta bimelo. Lasi ko-an ma council pen ke-un. Halaso atengsi binangpo. Subordinate District Court lo. Subordinate District Court lo. Lake recho atum along kachingsai un-e te hadak lepo. Ba Himasa along kachingsai un-e an ke hadak lepo. An hadak pen ke an ke anpar ke District Court along nanglepo. District Court ke seng-etlo. CM kehai anatthu pen order pi-etlo, arkom seng-etlo. Lasi District Court along ke dak ke judge bang thom di. Halatum ke lakha do ke subordinate court along ta un-e pulo tangte kachingsai adim lo. An daksi un-elo pulo tangte anpar ke High Court lo. High Court pen ha Supreme Court lo. O dak pensi High Court damthu. Hai. Acha. High Court dampo, High Court pensi ako Supreme Court. Un-e an ke. Dak jutkok te jutkok, pajut un-e pulo tangte asong pulo tangte. Lake ha district non ason la judicial court along la lelelo lake. Lasi judicial court pen dak ke kangsai preklo. Dak son ya alam dun nang isi. Isi abang ke kachingsai nangji non decision ke-en nangji son ni son thom do. Ronghang sangho laso level keklemlo. Lapen nong keklem nanglang, patini nanglang ke along ko-ansi subordinate court kebiji. Khasi Hills langlo tangte non Nongpoh ta latum, Shillong along ke latum district court le. Seta Nongpoh along ta latum subordinate court do. Acha, acha. District Council subordinate court. Hala dak kachingsai an ta ningkan isi isi a-revenue kuti kethom an long latum. Kachingsai along pen ta. Kachingsai along pen ta a-revenue kelong he. Ilong long a, athe a-court dolo pute kachingsai dam atum dopo mati. Hadak pen revenue klangpo. Lason sa latum Nongstoin do, Jowai do, Cherrapunji do, latum subordinate court he. Longpho throk do. Ansi, hadak chi-un-e ansi, district court leji. Dak itum ta, non mentai ke, hula village court ke seng-etlo, lapen ke district court seng-etlo, non subordinate court Subordinate bang. Ke seng nanglang dolang. Lapen non hala Habe Pinpo atum aphan koso level si biji ma. Halaso abang decision ke-en nanglang dolang. Lapen ke sorkari gaonbura atum aphan koloso level si kebiji ma. Hala abang decision ke-en nanglang dolang. Lasi lahai ke pending lo. Lahai pending dolang. An lahai si choklim aphi ansi itum executive ta EM, CM atum dolo. Legislative ta council a session dolo. Lapen ke judiciary anatthu ta anke choklim. Choklim. Hai. Ningthelo alangli ani pachoklimji pu. Bor-ilo alangli non isi dolang alangli klem. Non lahai si pachokji pulo tangte a police ta nangkokpo ke. Court le dolo pute. Court le pulo tangte police ta nangkokpo ke. Town along ta police nangpo. Kodang ma town committee kedo, police nangpo. Kodang ma village council kedo, police nangpo. Pulo tangte village and town police ta seng nangkokpo. An alangli la kesengji aphan a decision en-etlo, EC pen pass etlo. Non kevangji a session along thek mate alangli pon unji jongsi hala Council of Minister atum jongsi nangpasiksak-se pulo tangte. Halatum pasiksak dak pute un-edetpo he. Halatum pasiksak-se pulo tangte non kevangji a council session ahut ke police abang ta laso a-ain ta papass unpo. An halasi pass detlo pulo tangte anke Karbi Anglong police dokokpo. Employment ta pilongpo. Lapen ke lahai Karbi Anglong a-ain kapachunji aphan anta ale dopo. Chuning asong asong ke therang meme kante. Karbi Anglong Council Tax Department atum damlo, hadak checking aphan damlo, akhot khoti, bang nangthengdun hor hor. Karbi Anglong Police dolo pute laso upai avelo mati lake. Itum reding police ave apotsi, itum a-ain mukha kapachunji aphan ta ijakong avedetlo. Lasi a-force ke nangvekpo. Tax kerungji aphan ta force nangpo. Forest kasolaiji aphan ta force nangpo. Gate along mane ka-enforce ji aphan ta ilitum force nangpo. Komane aphan judicial a-case pen komane aphan kinep dam nangji puta ili monit chetoi longpo. Lasi lahai chun theilo pulo tangte anke Sixth Schedule abang complete po. Non ke complete kelelang Sixth Schedule. Ningkan throksi kilo therak meme ilitum. Lahai pachun thekthe. Non pachun bomlo apotsi ning keme atum an ke bang klemji pu along ke cherap chetudun nangpo kadokave ta. Achar pen hangdunji chot ke nokta lele lo. Lason ke lele lo. Lason ke lele lo. Si choningri kadokave aphan ta, non labangso akeklem along seta, rong asar atum aphan choningri isi dolang. Rong asar atum group ni do akam ave mati. Itum Karbi atum chokche le helo. Student ta group ni group thom dokok. A-politics ta group ni group thom dokok. To political party ke lake democracy havar apot dopo. To nang cultural ahormu ke. Ladak ke chepate je dima avelo ke ladak ke. Dak ta rong asar group ni dokok. Lasi, ladak ili Karbi akhei atum ili kachepekeng nanglang dolang. An chepekeng serak si, itum la Sixth Schedule abang pangtang pame nangpo pu abang si mathalo. Hemprek along tongte ako seta, imena cherai kom thip anke, laso ajakong anke chimi nai. Chepavir-et aphrang, chepavirve aphrang, at least. Cheprotect-ji aphan, precautionary measures an abang ke. Pi ma keklem ni an ma keklem-et nangkok. De, choro-iklo, kadokave Karbi Anglong Live kelang arat aphan sitame choro-iklo. Ilitum aphan, ilitum kepha ateng pen, alangli Sir Elwin Teron, ilitum along dak studio along vang pen. Penang an alam, ilitum chethan long-iklo, alangli bihek pen, keporhi lapen keporhi tangdet pen koson ma politics along kelutdun, kopi ajoine ma Sixth Schedule chot ke plenglim kali, lapen anpar sitame ilitum ke hemprek si nangji pu lahai aputhak pen chenglok lapen Sixth Schedule along a-loophole sahi penang an ilitum chethan longlo lapen penang an article alam ba MoS along kopi kopi ma kepachunche penang an ilitum ajakong kosonsi council along kevan unji ma lahai alam penang an alangli ilitum aphan klardak pen nangthan thek apot, nangthan apot. Lapen non kejutsi sitame court, executive chot kali, legislative chot kali, non ma judiciary sitame ilitum along council along dolo. Lahai nangthan klardak pen ilitum aphan kadokave aphan nangpachini alangliphan neli choro-iklo, Karbi Anglong Live bitung pen nangliphan choro-iklo, la-ansose nangli Karbi arat aphan, Karbi akhei aphan la-ansose mon pisi sitame klembomlang pusi ning thelo, lapen choro parlo. To, kardom.